Kui tahaksid otsida, kui tahaksid leida, vaikselt oma ette pingis istuda. Kui leiaksid püsivad, kui südant puudutavad, siis hakkaks kasvama midagi uudne sees. Leiub tähendus sõnade taga. Võime võtta istet ja loen ette tänase teema ja kirjakohaks on siis Luuka evangeelium 15. peatükk ja salmid 11-32. Kellel ei ole piiblit kaasas, saab seda sealt tagant laua juurest võtta ja saate ilusti näpuga järge ajada, et millest täna juttu tuleb. Aga loen selle siin ka veel igaks juhuks ette. Jeesus ütles, ühel inimesel oli 2 poega ja noorem neist ütles isale, isa, anna mulle kätte see osa varandusest, mis saab minule. Ja isa jagaski varanduse nende vahel. Ja juba mõne päeva pärast kogus noorem poeg kõik kokku ning reisis kaugele maale ja seal pillas ta ära oma vara, elades ohjeldamatult. Aga kui ta oli kõik ära kulutanud, tuli sellele maale kange nälg ja puudus hakkas temalegi kätte tulema. Ja ta läks ja poetas end ühe sealt maa kodaniku juurde ning see saatis ta oma väljadele sigu hoidma. Ja ta püüdis oma kõhtu täita kõtradest, mida sead sõid ja ükski ei andnud talle. Aga kui ta mõttesse jäi, siis ta ütles, kui palju palgalisi on mu isal ja neil on leiba küllalt, aga mina suren siin nälga. Ma tõusen ja lähen oma isa juurde ja ütlen talle, isa, ma olen pattu teinud taeva vastu ja sinu ees. Ma ei ole enam väärt, et mind su pojaks hüütaks, pea mind nagu üht oma palgalistest. Ja ta tõusis ja asus teele oma isa juurde. Aga kui ta alles kaugel oli, nägi isa teda ja tal hakkas hale ning ta jooksis ja langes poja kaela ning andis talle suud. Aga poeg ütles isale, isa, ma olen pattu teinud taeva vastu ja sinu ees, ma ei ole enam väärt, et mind su pojaks hüütaks. Ent isa ütles oma sulastele, tooge kiiresti kõige kallim kuub ja pange talle selga ja andke talle sõrmus sõrme ja jalatsid jalga ja tooge nuumvasikas, tapke see ja söögem ning olgem rõõmsad, sest see mu poeg oli surnud ja on jälle saanud elavaks. Ta oli kadunud ja on leitud. Ja nad hakkasid rõõmsasti pidutsema. Aga tema vanem poeg oli väljal ja kui ta sealt tulles jõudis maja lähedale, kuulis ta pilli ja tantsimist. Ja ta kutsus ühe sulastest enda juurde ja päris, mis see võiks olla. See ütles temale, sinu vend on tulnud ja su isa on tapnud nuumvasika, sest ta on saanud tema tagasi täies tervises. Ent tema vihastas ega tahtnud sisse minna. Siis tuli isa õue ja palus teda. Tema aga vastas isale, vaata, nii palju aastaid olen mina sind orjanud ega ole kunagi astunud üle sinu käsust. Ent sina ei ole mulle kunagi andnud üht sikkugi, et ma oleksin võinud rõõmsasti pidutseda oma sõpradega. Aga kui see su poeg, kes su vara on hooradega nahka pannud, tuli tagasi, siis sa tapsid temale nuumvasika. Isa ütles talle, poeg, sina oled alati minu juures ja kõik, mis on minu, on sinu oma. Nüüd aga oli tarvis pidutseda ja rõõmutseda, sest see su vend oli surnud ja on jälle saanud elavaks ning oli kadunud ja on leitud. Aamen. Minä olen niin huolissaan teidän verenkierrosta. Ma olen nii mures teie vereringluse pärast. Siksi mä ajattelin, että nouskaa ylös. Sellepärast ma mõtlesin, et võiks püsti tõusta.
Minä muuten hoksasin sen, että arvakkaapa, missä on tämmöinen ylistystanssi ja tämmöinen laulaminen keksitty. Ja ilmselt täna selgus see, et kus on selline ülistustants ja selline laulmine üldse välja mõeldud. Se on keksitty kylmissä kirkoissa. Siis see on välja mõeldud külmades kirikutes. Ihan varma en ole. Ei ole väga kindel selles, aga Hei, syöminen söömine ja juhla. ja pidutsemine. Ne ovat Raamatun avainsanoja. Need on piibli ühed võtmesõnad. Niissä ilmaistaan syvimmät asiat. Siis nendes ilmutatakse väga sügavad asjad. Vain ystävien kanssa syödään. Vaid sõpradega koos süüakse. Siis sillä tavalla juhla, pidetään juhlasyöntiä. Siis et peetakse nagu pidustusi ja süüakse. Ja sillä ilmaistaan syvintä ystävyyttä ja semmoista rakkautta. Ja sellega näidatakse välja siis väga sügavat lugupidamist ja armastust. Kun Jeesus sanoo, että hän haluaa pelastaa ihmisen, Kui Jeesus ütleb, et ta soovib inimesi päästa, niin ilmestyskirjansa Johanneksen kautta, ilmestyksen kautta Jeesus sanoo tällä tavalla. siis ilmutuse raamatus Johannese ilmutuse kaudu Jeesus ütleb nõnda. Ennäe, ma seisan ukse taga ja koputan. Kui keegi kuuleb mu häält ja avab ukse, siis ma tulen tema juurde ning söön õhtust temaga ja tema minuga. Siis on Jeesus, kun sanoo, että katso, minä seison ovella ja kolkutan. Ja see on Jeesus, kes ütleb, vaata, ma seisan ukse peal ja koputan. Ja jos joku kuulee, Ja kui keegi kuuleb, ei ne, jotka ei kuule, mitte need, kes ei kuule, vaan jos joku kuulee tämän Jeesuksen äänen, vaid et kui keegi kuuleb Jeesuse häält, se voi elämän kohtaloissa kuulua, siis see võib kuulda elu mingis olukorras, se voi kuulua musiikissa, see võib kosta muusikas, se kuuluu julistuksessa, see kostab kuulutuses, monella tavalla. mitmel viisil. Silloin kun se kuuluu, silloin kun mä kuulen sen täällä, Aga sel hetkel, kui ma kuulen seda, että minun Jeesus vetää puolensa, et Jeesus justkui tõmbab mind enese poole, niin mitä Jeesus sanoo? siis mida Jeesus ütleb? Se, joka kuulee ja avaa oven. See, kes kuuleb mu häält ja avab ukse, Vanhat opettaa, vanhat julistajat, että se on sydämen ovi. siis vanad kuulutajad räägivad ja õpetavad, et see on südame uks. Mistä se avataan? Kust see avatakse? Sisäpuolelta. Seest poolt. Ei Jeesus sano, että sit kun mä tuun ja rynnin sun elämääsi. Jeesus ei ütle, et siis kui ma tulen ja pressin ennast su ellu sisse, Ei, vaan sitten jos joku kuulee ja avaa oven. mitte nii, vaid et kui keegi kuuleb ja avab ukse, Minä käyn sisälle. siis ma tulen sisse Ja mitä me teemme? ja mida me teeme? Me syömme. Me sööme. Mitä sanotaan? Siis mitä siinä öeldakse? Me olemme likimmässä ystävyysyhteydessä, mitä ikinä voi ihmisten kanssa olla. Seda, et me oleme kõige lähedasemas osaduses, mida inimeste vahel võib üldse olla. Raamatussa, kun puhutaan juhlista ja syömisestä, Piiblis, kui räägitakse siis pidudest ja söömisest, se aina ymmärretään esikuvana taivaasta. siis alati mõistetakse seda kui sellist pilti taevast. Juutalaiset aivan siis, kun ne lukee Raamatusta sitä, ne tietää aina, että se on aina viittaus taivaaseen ja pelastukseen. Kui juudid loevad seda Piiblist, siis nad teavad alati, et see on nüüd viide siis taevale. Eli nyt Isä järjestää juhlat. Ja nüüd isa korraldab peo. Miksi? Miks? Kun on syntynyt yhteys kadonneen pojan kanssa. Sest on taas sündinud osadus selle kadunud pojaga. Ja kaikki, joka oli siellä juhlissa, Ja kõik, kes olid seal pidustusel, ne siis tiesi, että se syntyi sen takia, että Isä toimi, Isä häpäsi itsensä, Isä meni vastaan ja Isä oli aktiivinen.
Siis nad teadsid seda, et see sündis ainult seepärast, et isa häbistas ja alandas ennast, et isa läks vastu ja et isa andis endast kõik. No niin, vanhempi veli tulee kotiin. Ja nüüd tuleb vanem vend koju Ja hän kuuli jo kaukaa. ja kuulis juba kaugelt, Siellä on juhlat. et on pidu. Miten voi olla juhlat, mitä minä en tiedä? Kuidas nii, et nüüd minu teadmata võib olla pidu? Minähän olen niin kuin isä, minähän olen isästä seuraava. Ma olen nii nagu isa, et ma olen isast ju kohe järgmine. Mitä siellä tapahtuu? Mis seal toimub? Oi, se kuuli kauas rumpujen ylinä. See kuulis juba kaugel neid trummipõrinat. Nimittäin siihen aikaan, kun juhlittiin, niin siellä oli huilu ja mandoliini Siis kui peeti pidu, siis oli ikkagi flööt ja mandoliin ja rumpu. ja trummid. Ja se rumpu kuuluu. Ja seda trummi, no seda oli kuulda. Menkää kevät aikana Jerusalem. Minge kevade ajal Jeruusalemma Menkää illalla vanhaan kaupunkiin. ja minge õhtul vanalinna, Kuuluu rummut. siis kostab trummi häält. Miksi? Miks? On bar mitzvah juhlat, niin kuin rippikoulusta Bar nuoret pääsevät. mitzva pidustused, On siddur-juhlat, annetaan nuorille koululaisille rukouskirjat. on sidurjuhlad, siis pidu, kus antakse noortele kooliõpilastele palveraamatud. Mennään ulos, Minnakse välja, hakataan rumpua, pekstakse trummi mennään sen ympärillä, tanssitaan ja huudetaan. ja minnakse ja tantsitakse ja karjutakse selle ümber. Ja kun Lähi-idässä juhlitaan, Ja kui Lähis-Idas ikka peetakse pidu, se kuuluu seuraavaan kylään. siis see kostab naaberkülla isegi. Suomessa juhlitaan. Kui Soomes peetakse pidu, Suomessa mennään sanomaan lähinaapureille, Soomes minnakse, öeldakse oma lähinaabritele, meillä on juhlat. meil on pidu. Anteeksi, että me häiritään. Vabandust, et me segame. Mutta ei se kuule, kun ne lähinaapurit. Ja seda öeldakse lähinaabritele. Kun Lähi-idässä juhlitaan, Ja kui Lähis-Idas peetakse pidu, ei siellä mennä pyytämään anteeksi, siis seal mitte ei minda paluma vabandust, vaan sanotaan kaikki mukaan. vaid öeldakse, et kõik on kutsutud. Meillä kun on häät, Meil kui on pulmad, niin isot häät on semmoiset, jos on 200 ihmistä. siis suured pulmad on sellised, kus on 200 inimest. Ja Lähi-idässä kun on häät, Ja Lähis-Idas, kui on pulmad niin säälittävän pienet häät on semmoiset, missä on 200 ihmistä. ja väga-väga masendavad on sellised pulmad, kus on ainult 200 inimest. Me oli kerran Israelissa. Olin ükskord taas Iisraelis. Mun kaveri kehui yhdelle paikalliselle. Mu sõber rääkis ühele kohalikule, Meillä oli valtavat häät. et oli tohutu suur pulm. Oho, alkoi arabi katsoa. Siis see araablane vaatas, ohoh, no räägi. Paljonko oli ihmisiä? No palju teil rahvast oli? 200. Sõber ütles, et no 200. Missä ne loput oli? Kus need ülejäänud siis olid? Siis ymmärrätkö, kun se poika palaa kotia, Siis kui see poeg tuleb koju, kas mõistate, niin hän heti ymmärtää. siis ta nagu ei saa aru. Siellä on jotain suurempaa kuin ruoka ja tanssi ja musiikki. Siis selles on midagi enamat kui ainult tants ja toit ja muusika. Ja minä kerron viime kerralla, miten tämä nuori poika käyttäytyi isänsä kohtaan. Ma rääkisin viimane kord, kuidas see noorem poeg käitus oma isa suhtes. Hän loukkasi isänsä. Ta solvas oma isa. Hän toivotti isälleen kuolemaa. Ta soovis oma isale justkui surma. Siis Lähi-idässä, kun poika pyytää isältä omaisuutta isän eläessä, se on sama kuin toivotan sinulle kuolemaa. Siis Lähis-Idas, kui poeg soovib pärandust kätte saada isa elu ajal, see tähendab sama, mis soovida oma isale surma. Mutta miten poika teki tämän? Aga kuidas see poeg tegi seda? Hän meni isän luokse. Ta läks oma isa juurde. Se tapahtui ihan siinä pikkupiirissä. See toimus sellises väikses seltskonnas. No mitä tekee vanhempi veli? Mida teeb siis nüüd see vanem vend? Hän tulee kotia, Tuleb koju, siellä on juhlat. seal on pidu. Mitä hänen pitäisi tehdä? Mida ta peaks tegema?
Kaikki odottaa, että hän menee sinne juhliin. Kõik ootasid, et ta nüüd läheks sinna peole. Hän tervehtii ja kaikkia kohteliaisuuksia toivottelee niille ihmisille. Ta tervitaks kõiki, oleks väga viisakas kõigiga, sooviks neile head. Osallistuu siihen. Ja et ta osaleks seal. Miksi? Miks? Ne on isän juhlat. Sest need on ju isa pidu. Mitä tämä poika tekee? Aga mida see poeg teeb? Se kysyy palvelijoilta. Ta küsib oma teenijaid seal Ja joku pojat todennäköisesti hänelle vastaa siinä. ja mingid poisid seal tõenäoliselt talle vastavad. Sitten tapahtuu katastrofi. Aga siis juhtub katastroof. Tämä poika odottaa, että isä tulee hänen luokse. See poeg ootab, et tema isa tuleks tema juurde. Ei tuu. No ei tule. Ei pitäisi tulla. Vähemalt ei tohiks tulla. Lähi-idässä on tuhansien vuosien kirjoittamaton sääntö. Lähis-Idas on tuhandete aastate kirjutamata seadus. Orjad, Orjad, palvelijat, teenijad, pojat pojad menevät isän luokse. lähevad isa juurde. Isä ei tule orjan luokse. Isa ei tule orja juurde, Ei palvelijan. mitte teenija juurde, Ei pojan. ei poja juurde. Aina tämmöisessä tilanteessa. Sellises olukorras mitte. Ja nyt tämä isä tulee. Aga nüüd see isa tuleb Alkuperäiset kuuntelijat ihmiset, onpa kumma isä. ja need kohalikud inimesed kuulevad, et see on nüüd küll väga kummaline. Ja tiedättekö, miten poika puhuttelee julkisesti isänsä? Ja teate, kuidas poeg kõnetab avalikult oma isa? Arvon isä, Auväärt isa, rakas isä, armas isa, kunnioitettu isä. auline isa. Ja tämä poika Aga see poeg ei puhuttele näin. ei ütle talle nõnda. Kaikki, jotka ovat läsnä ja kuuntelevat tätä tarinaa, Kõik, kes on seal juures ja kuulavad seda lugu praegu, he kuulevat sen, mitä siinä ei tapahtu. nad kuulevad seda, mis seal ei juhtu. Ja se poisjäänti puhuu paljon. Ja see, mis ära jääb või see, mis puudu jääb, siis see kõneleb väga palju. Suomessa oli kerran semmoinen presidentti kuin Urho Kekkonen. Soomes oli kord selline president nagu Urho Kekkonen. Ja Urho Kekkonen, kun siinä valtiovaltaa ja arvokkaita ihmisiä tervehti, Ja kui ta tervitas selliseid maa siis väärikaid ja austatud inimesi, hän sanoi päivää, ta ütles tere päevast. päivää, päivää. Sitten se tuli jonkun kohdalle, eikä sanonut päivää, vaan meni ohi ja sanoi seuraavalle päivää. Ja siis ta tuli kellegi juurde ja ei öelnud talle midagi, vaid läks mööda ja ütles järgmisele tere päevast. Arvakkaa, kenen ura lähti siitä laskuun. Arvake, kelle karjäär sealt alla käis. Hän ei puhunut mitään. Ta ei öelnud midagi. Hän jätti tekemättä jotain. Ta jättis midagi tegemata Ja se luettiin. ja seda märgati. Kremlissä Neuvostoliiton aikana, Kremlis Nõukogude Liidu ajal, kun oli vappujuhlat, kui oli siis 1. mai, niin siellä seisoi johtaja Kremlin portailla. siis seisis seal Kremli väravate vahel juht Ja sitten hänen vieressä oli tietty ihminen. ja tema kõrval oli teatud inimene Ja sitten seuraavat. ja järgmised ja järgmised ja järgmised. Ja jonain vuonna Ja ühel aastal se, joka oli ennen tässä vieressä, see, kes oli siin täiesti kõrval, onkin tuolla nyt 10. on järgmisel aastal seal 10. Niin koko neuvostokansa tiesi, Siis kogu Nõukogude rahvas teadis, kenen poliittinen ura oli loppu. et kelle poliitiline karjäär oli lõppemas. Ei sitä sanottu. Seda ei öeldud, Se näkyy kuvassa. aga see paistis välja. Ja venäläiset ystävät on sanoneet minulle, Ja minu lähedased sõbrad on öelnud mulle, Pravda kertoi totuuden, Pravda rääkis tõde, se ei sanonut sitä, ta küll ei rääkinud sellest, se näytti sen. vaid ta näitas seda. Se siis luetaan, tiedättekö, että luetaan eri niin kuin sanoista tai sanomatta jäämisistä luetaan asioita. Siis justkui loetakse nagu ütlemistest ja ütlemata jätmistest midagi välja, mingit sõnumit.
Nyt tämä poika käyttäytyy isänsä kohtaan julkisesti samalla tavalla kuin nuorempi poika käyttäytyy yksityisesti. Ja nüüd see vanem poeg käitub oma isa vastu samal viisil avalikult, mida noorem poeg tegi nagu privaatselt või eraviisiliselt. Sitten tapahtuu semmoinen aivan karmaiseva virhe. Ja siis juhtub üks kohutav viga. Se vanhempi poika sanoi, että sinä et ole antanut minulle vohlaakaan vuohta juhliakseni ystävieni kanssa. See vanem poeg ütleb siis oma isale, et sina ei ole mulle kunagi andnud ühte sikkugi, et ma oleks võinud oma sõpradega pidutseda. Isä sanoi sille pojalle, Ja isa ütleb selle pojale, kaikki mikä on minun, kõik, mis kuulub mulle, se on myös sinun. see on ka sinu oma. Silti tämä poika sanoi näin. Ja siis see poeg ütleb nii, Mitä ne ihmiset kuulee sen vanhemman pojan sanovan? aga mida need inimesed kuulevad siis seda poega nagu ütlevat? Se vanhempi poika julkisesti loukkaa isää ja sanoo hänelle, See vanem poeg avalikult siis solvab oma isa ja ütleb talle, toivoisin, että olisit kuollut, ma soovin, et sa oleksid surnud, että minä saisin hallita tätä meidän omaisuutta. et mina saaksin võimutseda või valitseda selle omanduse üle. Kun tätä Raamatun kohtaa on luettu tänä päivänä sellaisille heimoille, Kui seda piibli kirja kohta on tänapäeval loetud sellistele hõimudele, jotka elävät vielä hyvin samassa ajassa kulttuurillisesti, mitä oli Jeesuksen aika. kes elavad ka tänapäeval kultuuriliselt väga sarnases ajas kui Jeesuse ajal, Sinne Pohjois-Irakin ylängöllä oleville heimoille, Põhja-Iraagis olevatele hõimudele, beduineille, peduiinidele, ne on kaikki sanonut, nad on kõik öelnud, miksi tuo vanhempi poika käyttäytyy noin. miks pärast see vanem poeg käitub nii. Lähi-idässä on siis kirjoittamaton sääntö, Lähis-Idas on siis kirjutamata reegel, että julkisesti ei koskaan loukata isän kunniaa. avalikult mitte kunagi ei solvata oma isa au. Silti tämä isä käyttäytyy oudolla tavalla. Siiski see isa käitub väga kummalisel viisil. Mä kerron tähän ennen laulaa yhden tapauksen, joka tapahtui viime keväänä minulla Jerusalemissa. Ja räägin enne laulu veel ühe sellise juhtumi, mis mul juhtus viimane kevad Jerusalemmas. Minä kävelin vanhassa kaupungissa basaarissa. Jalutasin vanalinnas basaris Ja siellä yksi kauppias huusi minulle, niin kuin ne aina huutaa, että mistä tulet. ja üks kaupmees seal, nii nagu nad ikka, hüüdis mulle ka, et kust sa pärit oled. Mä en yleensä sano mitään. Ma tavaliselt ei vasta midagi. Mä kävelin ohi, Ma kõndisin mööda sitten mä käännyin ja ma pöörasin ümber Suomesta. ja ütlesin Soomest. Hän sanoi, Ahaa, ta ütles, tule tänne. tule siia. Näin ne sanoo aina. Nii nad ütlevad alati. Mä en koskaan mene. Ma kunagi ei lähe. Nyt minä menin. Nüüd läksin. Hän sanoi, että hänellä on Suomessa ystävä. Ta ütles, et tal on Soomes üks sõber Ja hän haluaa lähettää sille kortin. ja ta tahab saata sinna kaarti, Mutta hän haluaisi kirjoittaa sen suomen kielellä. aga ta tahaks kirjutada selle soome keeles. Kirjoita minulle se suomeksi. Kirjuta palun mulle see soome keeles. Minä kirjoitin. Ma kirjutasin, Sitten tuodaan minttuteetä. siis toodi mulle piparmünditeed, Istutaan siinä. istusime Ja hän kysyi minulta, ja ta küsis mult, mikä sinä olet? kes sa oled? Mä sanoin evankelista. Ma ütlesin, et ma olen evangelist. No ei hän sitä ymmärtänyt. Sellest ta ei saanud aru. Sitten mä sanoin, että mä oon pappi. Ma ütlesin, ma olen pastor. Kristitty pappi. Kristlase pastor. Olen. Oletko oikein uskovainen pappi? Kas sa oled ka päris usklik pastor? Olen. Niin minäkin. Ahah, mina ka. Hän oli kristitty mies. Ka tema oli kristlane. Sitten me juteltiin. Ja siis me rääkisime. Hänellä oli valtava ongelma, Tal oli tohutu probleem, johon hän kysyi minulta neuvoa. kuhu ta siis minult küsis nõu. Siinä oli taustalla sitten, me oltiin juteltu paljon syitä, miksi minä olin siellä
hänelle selvisi syyt ja siksi hän uskalsi kysyä. Ma rääkisin taustaks siis need põhjused, miks ma olin seal ja siis tänu sellele ta jagas mulle ja rääkis. Hän sanoi, että minulla on iso ongelma. Ta ütles, et tal on suur probleem. Minulla on minun vanhimman pojan kanssa huonot välit. Mul on oma vanema pojaga väga halvad suhted. Ja minun pitäisi odottaa, että poika tulee pyytään anteeksi Ja ma peaksin ootama, et mu poeg tuleks minult vabandust paluma. julkisesti. Avalikult. Ja että hän suutelee minun sormkäsiä Et ta suudleb minu käsi ja osoittaa sanallisesti katumusta ja kunnioitusta minua kohtaan. ja väljendab siis sõnaliselt kuuldavalt oma kahetsust ja au minu vastu. Sanoi, että meitä toimitaan aina näin. Ma ütlesin, et nad ütlesid, et sest neil lihtsalt tehakse alati nii. Sitten hän kysyy neuvoa häneltä kavereiltaan, Aga ta küsis enda sõpradelt siis nõu, mitä pitää tehdä. mis peaks tegema. Ne sanoi, että älä tee mitään. Nad ütlesid talle ka, et ära tee midagi. Korkeintaan pieksät poikasi. Annat selkää pojalle. Et anna parem peksa talle. Ja pojan pitää tulla pyytämään, suutelemaan ja pyytämään anteeksi. Ja et pojal on kohustus tulla paluma vabandust ja tulla suudlema. Sitten hän sanoi, että minulla on ongelma. Ja ta ütles mulle, et aga mul on probleem. Minä tiedän, että minun poika ei koskaan sitä tee. Ma tean, et minu poeg seda mitte kunagi ei tee. Ja minä haluaisin, että meillä syntyisi yhteys jälleen. Aga mina väga tahaksin, et meil oleks taas osadus. Mitä minä teen? Mida ma teen? Arvakkaapa, mistä minä hänelle kerroin. Arvake nüüd, millest ma talle rääkisin. Ja kun sinä olet uskova mies. Et kui sina oled usklik mees, Olen. olen, Sinähän pidät Raamattu uutta testamenttia silloin Jumalan sanana. sa pead Uut Testamenti siis Jumala sõnana. Joo, pidän. Ja pean. Lue Luukkaan evankeliumi. Siis loe Luuka evangeeliumi 15. peatükki. Ja katso, miten se isä tekee siellä. Ja vaata, kuidas seal see isa käitub. Hän se oikein niin alkoi hymyilemään ja nauramaan tämä mies. Ja ta hakkas kohe nagu naeratama ja ta muutus rõõmsaks. Saanko minä lähestyä minun poikaani? Kas tõesti mina võin minna oma poja juurde? Saat. Saad küll. Jumala on lähestynyt meitä. Jumal on tulnud ise meie juurde. Sinäkin saat lähestyä poikaasi. Seepärast ka sina võid minna oma poja juurde. Voi, minä teen tämän. No nüüd ma teen seda. Hän sanoi silloin. Ta ütles nii.